ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯤꯗꯣ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯤꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯍꯜꯂꯁꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯎꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯗ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯄꯨ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯣ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯤ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯈꯥꯖꯤꯟꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯈꯟꯖꯤꯟꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ, ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯃꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯁꯤꯃꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯁꯥꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯂꯩꯃ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯆꯔꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ? ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯠꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛꯎꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ? ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯊꯛꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ? ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯏ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯩ ꯇꯝꯖꯈꯤꯕ ꯏꯍꯩꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯎꯍꯟꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯊꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ 2-3 ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ, ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯖꯜꯂꯨ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯣꯏꯀꯣ꯫
nakhoi kanamata changlakpa lotna yengba yaroiko asi hairaga tumina pukhi macha aduda kumtharakli ising aduna masada hek thengbaga ising khawrangba hengkatlaklami maram masina leimerembi ising adubu laison kaya sonduna penba makai thei ising adu thaaga nungaina iroiduna su sanai kaino asuk yamna nungai basibo ising asida asumna iroiduna lening khredaduma ahing adu nongan je phawba nungaina leirami sanaduna nongan phungi ngalaklagani leimerembi mana khanganda lotna konungda hanjilakle numit asidagi leimerembi do numit nungti khudingi lotna numidang pukhi asida chattuna leirami sanaduna numit humni suba matamdani iningthau aihagasi konung asida sum leirakpa sinara khangdi isa ase yam nungaite aina leibak asigi phajaba kaya yengningi haibado ngasi ase ayam yengningle aduna aibu mapalamda puthokpiyuba leimerembi nasangamde haibadi amaibi ma kauraga laying hansidana hayeng asi oina nangi apamba chaningba mafam ado yenghange hayeng adu ngaiba ngamjararoi ngasi dumak chalase ningthau iningthau na chatpa se yawijrabadi ayang ngasi ma konung ase thadokdona chatlen ayang mafam asinane lainingde leimerembi korino nangbo leibak amagi maharani leimerembi oiraga karigino konung asi thadokdona chatke haibadi nangna ngasi mak chatpa pamlabanina phare kana lei hausimak dolai ani khak thorang to amana leimerembigini amana ningthawoi hakini ko thillabani asna ningthaw ya thang dolai ani thorang to lore leimerembi lam yenghannabu oina puthok lagle leimerembi isingado thawba numit humni suraklaban ningthaw mapurebada marei tawba tattana numit asidagi hawraklami numit marini suba numit asidadi leimerembi asina asumna hairami iningthaw nanai ehak ngasidi saji bu yamna chani ai saji jagi iningthaw leimerembi karino nangna ngarang na handagi tattana asigumba marei kyam tawraklibase nangbu konung asida leiba nungaitrabra karigino nangna saji chaningi haribase leibak asidadi saji leite thangnaba leibaki umang adomdadi lei madubu matau karamna chatkani atopa nangna chaningba mahayo sajidi haiganu leimerembi saji chage haiba yadrabani ne ai hojik kahimta chaningde asi haiduna sauduna leimerembi ru chatki thong lonchenduna leiki ningthau su karimata haida numit ase haukhre numit mangani suraba numit asidasu ningthau mathauna thadokpa yadraduna leimerembi unaramde leimerembi di masado kainoma tawraklami ai sase kainoma tawre hojik ai soidana sathiraba sa natraga hingchabi olaklani ai khangi ai kidawni sana konung awapamda taradra ai hak thakta asumna leiringai leimerembi hingchabi ma olaklam hausikti ai hingchabi ole aduna konung wasa leiba yararoi ai bo hek uda makhoi pomban ai bo hat lage hairaklan ai konung ase thadokduna chatlage chanaba lambi mata leiramde migi mi ngakta mangaiduna leiram mathangi numini ai numidangi hingchabi olaba wafam ase iningthauda hairasira hairuraga soidana ai siraga aduna ai haidoaroige numidang khuding ai thonglanjinduna leirage makhoi kanaga unadabida numidang khudingi thonglanjinduna leirami leimerembi nangna karigino hantak marang numidang khudingi thonglanjinduna leiriba ai lae thong hango haira phawba hangdribasi karigino nang ingonda waroribra saji bijade haiduna adu oirabadi yengoi hayengse ehak thangnaba leibak asumda chatlagan leibak adugi ningthauga aiga chebaudagi ne saji hatpa chabado yanare ngasi ngasi madine ai mafam asida leige nangbu sauranu leimerembi iningthau nanau nubi ayakti isa nungai jade leibak ningthau su aiga leirabadi anaba launani aduna ihak numidang idom leibani ngasi ngase aigi nakta leige haibibado haibiganu iningthau leimerembi aihak yai adubu wa makha tajingaida manai ama changlaktuna ningthauda chiron amakak tawram ningthau adu karimata hairamdabi chatkiram mathangi numittai ningthau thangnaba leibak asumda chatkiram numit asigi numidangdani ai mi chani ai hojik mi chaningi kana lei aigi nakta changlo kana lege ai leimerembi aigi aram kharang base amta ko khalo
Kana kana lay. Lay marimbi senaba layba manay nupido changlaklam. Mahakti karimat takhangnamde. Hingchabi olaba lay marimbi nupido changlakpaga chungsilaga charam. Hausikti aigin ingba thongle. Ay kono ngasi layriba makhoi pomba loina nongmagi amamam loina charagani. Asumna nongmagi hingchabi asina lanmi sing charabi somdani marup ningthau ayhak nanga tanagadaba wa kharale marupu marup hekta haibiu kari aruba wa leirabano marup numit kharani daga chonthaduna leibikho aigi lebak asida marupu yaningdabra marup yaido kari mata kaide leithagisi aina dum hena makhata na leiba pamjari onthokna nungaikre ayhakti mafam asida leiba ngasidi marup mafam asida ayhakna wafam amakhaksu hodokni adubu marupna yaning noidra haina khanbada wase hek hodokpa ngamladre ise marup kaino hekta haibiu kaidoge aibu mitopla lamlan banate ise marup hekta chingnaba leitana haibiu marup adudi ai hairege nang lanadi khanganuko wase sumdawuni aigi ichanupi thabado asuk kuibase mayum palu haiba yadraduna leibari leiba kayagi magthona leiba masak matau phajaba kaya ama laktuna masak yenghanbado ichen nupi asinadi pamdre haina sida tatpa makhai luhongsi yadraba ichen ado aigi ichen nupi thabana ngaside luhongbado yarage mana pamjaba ama leirin haire ai masida matha yam sare kaidaba matha saningai leiribagi maru ichen pamba nupa aduda haijaraga ichen gi ningba thungansi ada maru aigi ichen pamliba nupa si atai kana sunatido ningthoni leibak amagi mahagadudi nupi leirab ichen pame yare hoi ai thajarage ado ningthau aduna yabiraktrabadi maru adogi damakta karimta wabiru ichen pamiba nupado kanano aingonda taw aine ichen gi ningba thungangani ningthau nupi lonba yamna leina nungai jareda marokki wase tabada marok aigi ichen nupi thabana pamjariba nupado atai kana sunati marup ningthau paikhomba nahappunine marup adudi hojik marup na yarabanina hayeng magluhongna sida marup nungaire marup na aigi ichen ga luhongba se yabiba asida aigi ichen ga warido saw ai kautholaki asi hairamaga chatki marup ki mamangda aina yare hainasu haibugum ningthau macha wasak ngaktaba tagani aigi lebakta lehoribi aigi leimarimbi taradi aihak ase soidana saukini magi ningaide ai mafam asida magi damak saji phaba lakibani hojik thababu karamna konungda pugani phari lohongduna ai thamlamaki matam khara khaki leimabu themluragi chattuna makeup aduda thaba laktuna momonna na kaurai ibungobu aihapu kobibra thaba nag laklabra phamusida aigi wari khara sasi haina yani kai wafam ai waram pumba loina tare khangle nahaki na bungning thongna tambadai maram asigi damaktani hoi aigi ibungna lohongba yare haina takpire aide sukoibase lohonglaroi khana leijarabani adubu ngasi egi apamba thamoina khoida baning thongna haka thengna jare thaba aibu nangna mato karamna nangi nupa hoina khanbanu leiba kayagi matak mathongna leiba saken baning thong macha ningthau kaya lakhraban ukhraban makhoibuna thabana khoida jadraga aibuna kamdawna khoida ruribanu ai khangni masi mani thaba nangai ngonda maramdo hainingdabra iningthau khangjari makhoi singado aigi thamoin amatta pamu khoida jau haiba yade adubu nahak urubada aide tasingna khoida jari hayingsi nangai gi lohumba numini nahakisu apam pamda haibiu iche leimaриmbina aihakpu lohongi haina saubigadra thaba lohongbasi yare aina wasakibani ichangi ningba thungangani haina aiga lohongbasina ichangi animba oirabanina lohongbasi madi aihak yare aduga thaba nang ai lohongba loiraga numit kharani mafam asida leiraga aina hakpu mafam asida thamlamduna aigi leibak tamna chaluki aigi leimarimbedo saudana ba ai themjangi nahakpu amuk lawba laki nangbu masi yaningdabra aina nangonda hainingbadi masi mani nahak sudana yahaningido nahaki apambado aihak yaje ichebu hana thembikho migi makada aina yesinbani aihak yaje
ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯕꯥꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯣ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯂꯥꯎꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯊꯧ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯖꯤꯟꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯝꯃꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯇꯥꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯟꯊꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯁꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯍꯟꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯩ ꯃꯪꯍꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯕꯩ ꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯦꯝꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯟꯅ ꯊꯕꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯕꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯈꯤꯅꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯊꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯅꯤꯡꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯛꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ
ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛꯇ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯈꯤ. ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯈꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯖꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ. ꯁꯥꯎꯈꯤꯕ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯏꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯏꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤꯕ? ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ. ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ? ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯨ. ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯨ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯁꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯅꯤ? ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯊꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯡ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯖꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯁꯤꯟ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯂꯣ. ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨꯀꯣ. ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨꯀꯣ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒꯅꯤ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯁꯨ. ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪꯕꯨ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯥꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯏ. ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯈꯠꯆꯧꯔꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯝꯕꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯋꯥꯐꯪꯅꯤ. ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯝꯕꯥꯟ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯊꯕꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ, ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ. ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯝ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯦ. ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯊꯕꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯆꯦꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ. ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯁꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯕꯥ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯂꯩꯗꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯆꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, ꯂꯩꯃ, ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ. ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯛꯇꯕ. ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯈꯪꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ. ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯗꯕ. ꯆꯤꯟꯅ ꯄꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯋꯥꯈꯟꯗꯐꯥꯎ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ
हिरम खुदिंगमक्ता फत्ते हाइरबा थबक्ता कैदौनुंगदा तौरोइदबनी खुदोंग थीबा ताद्रिङै नंद्रिङैदा थबाना इनिंथौ थबा इहिंगोतो अहिना नचेम लैमगिदमक्ता पुरक्खिबा सजी असे ngasiगी numit asida harauna chen chongduna sanariba kayada haraujariba kaisu khangjadabi saji asigi thawai budi ichem leimana kanbirami asumna ngehak miyamado yengduna konung mai kai tamna halaklami olak pachahida nusiraba angang nupi macha ma phangjerami paikhombana nusina leimaton haina tholami leimaton nungmanungmagi chawkhalakpana lesabe pungkak pharami nomagi numini Imalay ma ay hawjik ten ka patambiyo oja guru ma ay ginakta konong asida ko biyo lay maton konong asida nangi damag oja guru mayamam lady sidi makoy na tambi bodo ay pamde makoy stu tambi sanu adobo atopa igi oina oja ama kakkaw biyo konong asida atopa isung imana ba mayam su tambi makoy di imagi lay maton yingoy isadi maramo pin Karigino nang na mathanta tokay tana laybas kyam na pamise phatti adum na khanba yade ko namana bisinga punna sanamino nahi punna ne tamino ko nangi pabong ning thona kari hai pabong na haibe ilu mama mapa na haibe indaba macha se phatti haina bani ko hoi ma nacha khangjari adudi ai mana bisinga sanarukhige ko onthong na su mangau thikreda ai ki leima tonse somda macha na sanari bado yengna paikhom maning thau Laima buning sina momo noktu na yengje thabasu laktuna manakta lepi momona na machagi mai ki yengna thabasu sonje ichem leima nahang ekhogi irakta amuk hanna tillare asuna nungaina machagi kumhai yengduna leibak ase ingna chikna nungaina pan khirami